Mo to bandimani hai kwlaiya. Tabuk kok wngkha, jokhon te je kunu party bai chukti wngo, obo somogro Tiprasani bagwi chukti wngo. Mo ATTF bai chukti ba Tipra Motha bai chukti wngkha, obo borok simi no omoni enjoy khaina, oboni kok ya. Jokhon chukti wngo, oro jotono jati, dhormo, borno jotoni bagwi no oro chukti wngo. Oro kebo alada babe oiko khaijakya. Hingkha khe tabuk kok wngkha government se tangwi mono implement khlaiya, government tangwi mono clear khai o kokno saya. Chini proshno khe a jaga o se. Hingkhe tabuk government implement khaiyani bagwi no to chwngno choba o dagari rohorkha. Chwngno bon khainani baidhyo khlaikha. Chwng chini odhikar ni bagwi to ma sannai ble. Kwbangma borok sao, tangwi norok abo manwi maya chukti khe tangwi implement khai maya. Chwngno sawi no tong ble. Chwngno ki manwi da, chwngno yapharwi da chwng naya tongba. Chwng maya ni bagwi chira khogwi no to lama nokhornani bagwi tini chwng strike chwng ma saklaio. Tab choba khaikha khai to oro kebengmung achainai, lama kasujaknai, kwbangma jaga o wng tonglainai. Tei oro nini borok rok thanglaisu khainani osubida wnglainai, office bondo wngnai. Mo to chwng ichha khai muchung manliya. Mo government se chwngno tabuk ichha khaiwi civil society no hindi ba bibhinno political party no hindi bono movement to sorkar se chwngno tabuk nungwi khairima nahai khlai tongo, dagri khairi tonma nahai khlai tongkha ble. Ka aboni bagwi chwng government no bo chwng saino tongo je mankha khe to chwng andolon khaina proshno phaiya, maya wngwi no karjokori khaimani no chwng andolon. Aboni bagwi taisa tini nongni media ni madhyome chwng Chief Minister no appeal khainai je accord wngmani jeta chini sangbidhanik je odhikar obono dati dati implement khaidi, chwngno choba o dagri ta rohordi. Jodi chwngno implement jodi khaiya hingkhe khai chwng choba o le chwng ma nokhornai, omo se teibo kwrak choba phano wngwi mano bwskangni salo.